akodola afuna iweyo kuti upulumutsidwe. Kodo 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 Yesu akodola afuna iweyo kuti upulumutsidwe. Umumveleye akukodola iwe siya zonsezo akufuna we. Umumveleye akukodola iwe siya zonsezo akufuna we. Afuna kuti upulumutsidwe. Afuna kuti upulumutsidwe. Afuna kuti upulumutsidwe. Umumveleye akukodola iwe siya zonsezo akufuna we. Umumveleye akukodola iwe siya zonsezo akufuna we. Siya zonsezo